Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticuatru duemilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. Beni agatadas e beni agataus a custu atobiu nou de Boga Boxi, sa trasmissioni in limba sarda chi bolit donai boxi a chini at iscioberau de bivi, traballai e frincai in Sardigna. Su biàgiu nostu intra de is comunus piticus chi arriscant de si sbuidai sighit passu passu. Seus a trevessu de sa Sardigna prus bera, cussa fata de mudesa ca fueddat, de costumàntzias ca resistint e de comunidadis chi gherrant dònnia dia po abarrai bias. Oi si incamminaus in su coru de s'ìsula, intre is terras antigas de sa Marmilla, is alturas arestis de sa Brabaxa de Seullu e su logu ìnnidu de su Monte Acutu. Is aturadas ca s'abetant funt cinqui, Sini, Istritzilli, Asuni, Simaba, Nughedu. Cinqui comunus piticus, donniunu cun s'anima sua, is intzidus suus e is marranias pròprias e is miradas po su benidori suas. Me in custas biddas, acanta su tempus parit caminai prus a bellu, eus atobiau caras, ascurtau istòrias, suspiu su ballidòriu de unu fitianu fatu fatu de relatas beras, resistèntzia e creatividadi. Funt logus chi arriscant de si sbuidai, ma chi allogant unu patrimòniu chi non si podit stimai, de òminis e de fèminas, culturali, ambientali. S'intentzioni nosta est de contai de custas costumàntzias non feti a traessu is barrancus, ma Prus de totu traessu is energias chi ddui giumpant, is bideas chi nascint, sa genti ca abarrat e cussa chi sceberat de torrai. Seu asunesa e apu biviu meda foras de sa Sardegna, apu biviu prima in Belgiu, poi seu andada in Ecuador innui apu connotu pobiddu miu e poi eus biviu dexi annus a Bruxelles in Belgiu. Deu traballau po sa Universidadi de Louvain-la-Neuve, si zerriat, traballau in sa ricerca economica e puru giadendi cursus de economia po is istudiantis de s'universidadi. In su duamilla e binti eus decidiu de torrai cun su Covid e gratzias a su fatu ca podiaus traballai de domu po su Belgiu cun cussu chi zerriant su telelavoro. Eus decidiu de abarrai innoi a bivi poita po filla nosta sa callidadi de sa vida fiat fiat mengius de cussa chi ddi podiaus giai a Bruxelles. Candu seu torrada apu agatau sa sa bidda mia de sempri, deu benia benia dogna momentu ca podia, candu tenia candu tenia su tempus liberu liberu de de benni e cun sa diferentzia che sa su Covid at cambiau sa manera de traballai de sa genti chi traballat in cosas como cumenti mimi e cumenti pobiddu miu. Teneus internet cun alta velocità, cumenti si zerriat, chi chi permitit sa genti cumenti mimi chi traballat principalmenti de su computer, de podi fai traballus che normalmenti podiaus fai solamenti in Casteddu o in Bruxelles cumenti fadia deu. Custa grandi diferentzia de sa presenza de internet cun alta velocità nos at permitiu de de podi traballai innoi e podi bivi innoi cun pobiddu miu e genti chi fadeus u' tipu de traballu ca podiaus fai solamenti in sa in sa citadi. Immoi seu traballendi cun sa Universidadi de Cagliari, de Casteddu, por tengu unu contratu de assegno de ricerca, si zerriat, in economia. De giugno de custu annu seu traballendi po unu progetu nou de su Comuni de Asui, est unu centru de formatzioni professionali po po sa 'idda. Su Comuni est proponendi cursus nous po aumentai sa capacidadi de sa popolatzioni de circai traballu. Innoi est una biddixedda meda pitica, trexentus abitantis, po cussu ca biveus in d'una forma meda tranquilla Mi ndi seu scarescendi de de su sadru poita cun pobiddu miu chistionaus sempri su spagnolu e intonces e insandus seu strupiendi u' pagheddu su su sadru cun su spagnolu, però seu seu circhendi de mi ponni de seu circhendi de mi ponni a livellu però. Cun d'una tempra antiga e una cultura de pastoris de monti, Esterzili esti una bidda chi si lassat spantaus. Cumenti eus giai biu in atrus logus, innui seus stètius intretantu de custu nostru viàgiu me is biddas piticas chi funt arrischendi de sparessi, Puru custu centru de sa Barbàgia de Seulo ddu depeus conquistai, furriada po furriada, a pagu a pagu. Su passu lentu permitit de apretziai su territòriu, de gosai de is coloris e de dogna pitica diferèntzia chi s'agatat in custus logus. Innoi bastat a abarrai una diri, cun atòbius e ciaciarradas, poita est sa genti a si conquistai cun is istòrias insoru. Cun simplesa e chentza promissas, ma cun is valoris chi si contant cun siguresa su caràteri forti de custu logu. E cumenti in su passau, su caràteri est ancora sa parti prus forti de custa comunidadi, chi aguantat, puru in custu tempus dificili meda innui si tenit abisòngiu de sa fortza de totus po fai torrai a nasci una comunidadi noa, chi potzat arrennesci a binci is intzidus de oi. Est bellu a biri sa cuntentesa manna de chini at bìviu a foras e at decìdiu de torrai innoi po portai a in antis unu progetu po abarrai e traballai in Esterzili, ma puru de cussus chi arribant de sa citadi e sempri innoi ant agatau sa manera giusta po s'intendi in domu, intra de su traballu e de sa vida in comunidadi. Castiendi de sa parti arta si podit apretziai una vista incantosa. Sa bidda est posta a seticentu metrus de altitùdini, a is peis de su Monti Santa Vittoria chi est artu prus de milliduxentu metrus. De innoi nc'est una castiada chi dominat su Sarrabus, su Gerrei e su Sarcidanu e arribat fintzas a su Campidanu e a su mari de s'Ogliastra. Ma a s'acabu de totu, puru innoi si depint fai is contus, chi non torrant mai, cun su disisterru, unu fenomenu chi at pruschetotu sbudiau is domus de su centru storicu. Innoi is domus funt pintadas cun murales chi contant sa storia de sa bidda, de sa genti, de is becius, de sa disterradura de is annus cincuanta, fintzas me is atras biddas de sa Sardigna e prus atesu de su mari Tirrenu, disterradura de is pastoris, de is massajus e de is terras insoru. Innoi nisciunus 'ollit crei a sa tristura chi portat a pensai ca Esterzili, impari cun atras biddas de s'isula, at a podi sparessi in su benidori, ma is efetus de su disisterru funt a innantis de is ogus de totus e non donant siguresas, pruschetotu candu funt is servìtzius prus de importu a essi postus in mesu de sa chistioni. Sa cuscièntzia de contai sempri prus pagu me is mesas de is decisionis no est unu misteru. Est berus, in cunfrontu a su passau s'Unioni de is Comunus portat a innantis polìticas territorialis fatas totus impari e totus scint ca a perdi una scola est una ferida, cumenti puru a biri is domus sbuidas, testimonia de unu passau innui biviat meda prus genti. Su territòriu fiat bìviu fintzas de sa preistòria, cun setantaseti logus archeològicus, domus de gianas, nuraxis, tèmpius, tumbas de is gigantis e bronzetus. Ma sa comunidadi chi ddu bivit dogna dì, 'ollit ancora giogai unu ruolu de importu in custus annus de su de tres millenniu. Mancai, gràtzias a sa tempra de is bècius de sa bidda, unia a s'entusiasmu e a sa manosia de is prus giòvunus, cussus chi traballant fintzas in is assòtzius chi bivint in su territòriu e funt cuscientis de tenni unu spìritu chi aguantat. Cussu spìritu giustu po torrai a movi po una stagioni noa, signada non de su ressìngiu ma de sa cultura de su riscatu. Chi nci pensaus beni, puru custa est un'eredadi chi s'ant lassau cussus chi funt bènnius prima de nosus. Si, una 'iddixedda de prus pagu de cincuxentu abitantis e meda funt giai genti manna e giovunus seus pagus e seus circhendi de provai a torrai a popolai sa 'idda e iaus a bolli chi is giovunus iant a torrai a bivi innoi e su problema abarrat sempri cussu de su traballu, chi non ddoi est su traballu is giovunus depint andai atesu e non podint abarrai innoi, ma deu pentzu chi a bivi in d'una 'idda diaici non ddu pagat dinai, sicchè iat tocai a creai is cunditzionis po podi torrai a bivi innoi, a traballai innoi e sighì a fai bivi sa 'idda. Poita est bellu, poita seus seus in familia, si si connosceus totus, est bellu candu andas in sa strada ci essis e chiunque agatas si atacai duas chistionis domandai cumenti istat s'aturu Ed est unu logu tranquillu in cui in cui bivi, poita no tenis is problemas de sa citadi, ses prus seguru candu bessis po strada, candu bessis su noti, una dimensioni chi po s'omini est prus adatta po mimmi. Su cambiamentu mannu est stetia sa genti, genti becia chi est morta e giovunus no ndi nd'at, is urtimus tres annus no est nasciu nemus po nai. E pensai chi una 'idda iat parri sighit a esisti in una cunditzioni diaici est dificili e ddu torru a nai, s'unica cosa chi podeus fai est circai de de poderai giovunus innoi in sa 'idda e creai is cunditzionis poita potzant traballai innoi o innoi acanta insoma. Nosu seus in d'una bella positzioni, poita seus a metadi intre Casteddu e Aristanis e chi unu si 'olit spostai po calincuna cummissioni, po calincuna esigenza no no tenit problemas, in mes'ora in Aristanis in corantacincu minutus in Casteddu. Seus asuta sa Giara de Gesturi e pentzu chi totus dda connoscint sa Giara, po is paulis, po is cuaddeddus e nosu cumenti 'idda, cumenti comunu no teneus nisciunu cueddu de Giara ma pagu asuta in sa costa ddu teneus u' parcu ddi nant Crachera e una foresta de ixibi e centenarius chi tenint no funt mai stetius tocaus de s'omini e funt esempiu de cussa sa natura selvaggia chi podeus agatai in Sardegna e ndi teneus esempiu innoi in sa 'idda Ma a parti a parti sa Giara, a parti Crachera teneus unu patrimoniu de de matas de olia centenarias. Is servitzius non funt meda in bidda, seus fortunaus teneus ancora dus datoris, ma chi funt acanta andai in pensioni, dopu non scieus chi eus a sighiri a tenni datoris in bidda. Ddoi funt is postas, sa banca at serrau, at serrau su tabacchinu puru, teneus u' bar e u' market e custu est cantu, po totu s'arrestu tocat a si spostai po is ospidalis, po is iscolas, deu po nai apu fatu is iscolas maternas innoi in bidda, is elementaris in Baressa e is medias torra innoi in bidda E immoi immoi po nai ddoi est sceti sa materna, no ddu funt prus is medias, is piciocheddus depint andai chi a Useddus, chi a Baressa po is elementaris. Sempri stetiu diaici, cioè deu apu sempri connotu una realtadi diaici in sa zona, piciocheddus fiaus pagus e. Po formai is classis tocat a aggregai is biddas de su circondariu. De s'aturu chi unu depit, torru a ripeti, chi unu depit fai calincuna cummissioni, depit andai in calincunu negoziu, si calincuna cosa si depit spostai o a Seddori, o a Aristanis o in Casteddu. Po is giovunus, naru sa beridadi, ddoi est pagu cosa, seus in prus nosu giovunus chi si poneus a fai certas cosas Po fortuna ddu at unu grupu in sa Pro Loco de de piciocus abbastanza giovunus, su presidenti no tenit corant'annus e is atrus chi trintacincu chi trintadus e s'in prus de s'atividadi chi chi si fait in bidda est fata de sa Pro Loco, u'atera organizatzioni chi traballat meda est sa sociedadi sportiva chi at inghitzau cumenti associatzioni calcistica e immoi est diventada una polisportiva, ant inghitzau cuatr'annus fait cun su cursu de tennis e immoi acrobiant de totu sa de totu su circondariu seus prus de trinta iscritus ocannu. Atras atividadis tocat a essi pagu inventiva, ocannu po nai is piciocheddus chi ant cuindixi seixi annus ant ant 'ofiu torra fai su su carru de carnovali, non si fadiat giai dexi annus in bidda e est stetia una bella soddisfatzioni puru po cussus ca si funt postus una bella pariga de cidas a traballai in custu carru e a partecipai a sfiladas cumenti si fadiat unu tempus. M'iat a praxi a torrai a ponni u' atimu in ordini sa 'idda, teneus purtroppo una situazioni, eus cambiau meda dipendentis de su comunu, non teneus s'operaiu e a tenni in ordini sa 'idda diaici diventat cumplicau, m'iat a praxi a agatai u' metodu po circai de tenni in ordini totu s'annu e calincunu finantziamentu po sistemai is pratzas, is stradas, ma ddoi fiant, ddoi funt diaveras una 'axedda 'e cosas de fai, teneus una, ddi nant casa protetta, casa de riposo diciamo chi chi est attiva, chi funtzionat, ma chi si iat a podi raddoppiai de capienza po po creai cussu servitziu in sa zona chi chi ammancat ma cumenti custa atzioni si iat a podi fai tantissimas cosas, po nai su comunu tenit una pariga de domus chi at acquistau e restaurau cun d'unu contributu regionali e funt domus chi si narat a canone agevolato con diritto di riscatto, sicchè chi scioberat de de pigai una de custas domus pagat poi u' affitu, una miseria po cuindixi annus e poi podit riscatai sa domu. Custa est un'atera de is atzionis ca si podint fai in bidda po circai de podi atrrai calincunu giovunu. Faeus una bella pariga de initziativas a s'annu, po nai ocannu passau eus inghitzau una spètzia de percursu s'olivicoltura, sa tutela de is matas de olia chi teneus, ma seus fadendi u' ateru percursu cun s'assistenti sociali po nai, po is problemas de saludi de mentali. Immoi ocannu eus a fai po sa segunda 'orta s'edizioni de de Monumenti Aperti, eus inghitzau ocannu passau, un'atividadi chi at coinvoltu una bella parti de sa de sa popolatzioni est praxia e dd'eus a torrai a replicai, est stetia un'ocasioni po fai connosci sa 'idda a genti de foras ma Puru po poi specialmenti po is piciocheddus de 'idda de de connosci certas cosas, certas storias o legendas de sa 'idda chi no no connosciant. Ma u' tempus eus provau cun sa consulta giovani, fiat unu modu po circai de si si 'onai un'organizatzioni u' pagheddu autonoma, in sa Pro Loco a s'epoca ddoi fiat genti prus manna, sicchè nosu teniaus chi seixi chi dexiaset'annus E non nci dda faiaus a comunicai beni beni cun custa genti, sicchè si seus postus po provai a organizai calincuna cosa po contu nostu. Po calincunu annu est andau beni puru, sceti su mau est cumenti in dogna gruppu nc'est calincunu chi si pighit sa responsabilidadi e candu. Meda de nosu, de deu su primu, seu stetiu su primu presidenti de sa consulta po nai, però poi seu dipendiu de s'universidadi in Casteddu e ddu pediu, cumenti mimmi is chi m'ant sighiu, stessa cosa, ant inghitzau poi funt si funt depius spostai po is istudius e no ant sighiu s'atividadi E poi totu s'est convogliau chi in sa scuadra sportiva, chi in sa Pro Loco e ateras atividadis. Po po sa marolla si tocat a traballai impari, nosu feus parti de s'unioni de comunus de s'Alta Marmilla, seus dexianoi comunus e impari depeus organizai diversus servitzius, po nai su servitziu scolasticu, su trasportu, sa mensa Fintzas a una pariga de annus fait s'Unioni s'est ocupada de meda prus servìtzius, ma cussu puru tenint calincunu problema de personali, sicchè funt in dificoltadi a gestiri una quantidadi de servìtzius ca però chi sighiant, chi podiant sighiri a essi gestius in collaboratzioni iant essi prus convenientis, prus lestrus po is singulus comunus. Deu apu biviu giai dexi annus in Casteddu, traballà in ristorantis, cosas diaici, torrai a bivi innoi est u'ateru, funt aterus ritmus, u'atera velocidadi, non sciu ita modu ddu nai. Deu no, mancai fatzu prus cosas, prus cosas diversas totu sa dì, ma non tengiu mai sa pressi chi tenia in Casteddu. Calincunu est torrau, seu pensendi po bixinus cosa miu, ant biviu una vida in Germania e s'omini est de innoi de 'idda e sa pobidda invecias est croata, si funt connoscius in Germania Ant scioberau de bivi innoi in sa pensioni, giòvunus purtroppo no, no est ancora capitau. Deu mi auguru chi giòvunus cumenti a mei scioberint po abarrai innoi, ma est una scelta cussa, no dda podeus imporri. S'unica cosa chi podeus tenni est sa speranza. Una bidda chi aguantat, custa est Sìmala, acapiada a sa stòria sua e a s'incantu de is domus de is meris e de is contadinus, e a un'architetura chi est parti de su dna de issa etotu, signali stilìsticu de un'imprenta pretzisa. Puru Sìmala, atra bidda pitica, cun trexentucincuanta abitantis in s'Arta Marmilla, nàscia in una terra saliosa e atressara de su Riu Mannu, tenit stòrias spantosas de contai. Stòrias chi benint de unu passau chi ammostat custu logu cumenti terra de importu, logu de traballu, logu de fatiga, ma puru de frutus e de colturas chi fintzas a innoi si mantenint. Ma a su matessi tempus custu territòriu contat de òminis e fèminas chi ant agatau innoi sa dimensioni insoru e chi non si frimmant innanti a unu destinu scritu a pitzus de una comunidadi chi parrit depat sparessi. Si traballat impari intre pùblicu e privau po furriai su sensu cun sa cuscièntzia chi sa bidda tengat risorsas po ndi essiri de custa situatzioni. A bortas bastat puru un'idea noa e creativa po donai fortza a s'economia, circhendi de fai scioberus de coràgiu. Unu sìndigu giòvunu, chi in su traballu suu s'est dedicau de unu totu a sa comunidadi sua, est una risorsa de importu po arrennesci a ndi bogai calincuna cosa de bonu po sa bidda. In su centru de Sìmala si podint biri puru su Monti Granàticu e domus nòbilis. Sa prus antiga est sa domu de sa famìllia Monserrat de Ana, de su millicincuxentucincuantacuatru. In is arrugas, totu trotas ma bellas, si podint biri domus ruralis a corte, cun lollas chi funt totu a giru de corralis cun perda. Is afaciadas tenint portabis mannus meda. Calincuna ndi tenit puru dus. Unu po intrai in domu e s'atru po is lollas. In totu sa bidda funt faci 'e sessanta, cun perda, arcus, incroamentus de linna, alasias e terratzus. Innoi su traballu de is artigianus est de importu mannu, prus che totu cussu de is maistruascias chi ant fatu is portabis, chi funt un'atraimentu mannu. Sìmala no s'arrendit a is nùmerus de su disisterru, S'ammancu de is abitantis me is ùrtimus binti, trint'annus at amminguau sa genti de sa bidda de sa mitadi. Sa comunidadi no atziat su pinnoi biancu. Sa bidda non si lassat binci. Si cicat in sa genti e in su spiritu de gherreris totu cussu chi podit serbiri po castiai a innantis cun otimismu a su presenti e a is annus chi ant a benni. Si cicat de fai acostai is turistas e puru atra genti noa, arriciendiddus cun prexeri puru gràtzias a sa bellesa de su decoru urbanu. Innoi, su patrimòniu de sa bidda, chi est tentu beni meda, est una parti de importu mannu po circai de torrai a cumentzai. Funt giai bessius signalis de sperantza cun giòvunus chi ant obertu atividadis de cummèrciu, una buconada de ossìgenu e un'inietzioni de fidùcia, poita est craru puru innoi, s'otimismu e is esèmpius virtuosus tenint sempri unu efetu bonu chi tragat. Atrus arresurtaus si sperant de innoi a pagu, puru gràtzias a su traballu de is assòtzius chi funt su coru e s'ànima de sa bidda e de s'amministratzioni comunali. Unu traballu chi no acabat mai, su de issus, po su beni de sa bidda e de sa comunidadi, chi si fait cun unu spìritu de servìtziu de ispantu. Totus a traballai in nòmini de sa cultura, po circai de bivi cun unu bisu nou, chi càstiat a su mercau, a is agiudus de is amministratzionis po fai acostai famìllias noas e impresas. E poita no? Si podit puru circai de proponni operatzionis pùbricas po ponni in mesu is privaus in fainas chi potzant portai arrichesa po s'economia de su benidori. Est una 'idda ospitale, fit ed est una 'idda ospitale sempre, pro su pro totu, pro sos istranzos e pro totu cantu. Cando so naschidu deo in su millenoighentochimbantotto fimus circa duamiza e chimbighentos abitantes, poi at cominzadu sa migrascione e non s'est mai ripresu naramus e su problema unu pagu sa zente cheriat cambiare, no no poi mi naraian chi non che nd'aiat tribagliu meda, naramus sa beridade, dae tando, però s'agricoltura e sa pastorizia che fit e ch'aiat artigianos puru, cazzolaios o falegnames, che nd'aiat meda, però che fit su tantu 'e sa zente e tzilleris, tzilleris S'economia che giraiat fit unu paesu unu paesu attivu, finas a su setanta, setantachimbe e otanta puru naramus est bistadu attivu e finas però sa questione demografica fit sempre sempre abbascende dai. Fit bistadu tando, tando fit una bella richesa, como como sigomente fit Nughedu comunale non nd'aiat e fit in manu 'e proprietarios, como nd'at solu barantatres ettaros de comunale chi l'at leadu su comune e su de igue s'est mantesa sa 'idda, mantesa, nessi sos operaios non che semus andados in pensione cun custos barantatres ettaros. Eo ispero chi si animet, chi si torret a animare sa 'idda, ma no solu Nughedu, totu sas biddas minores, ispero ca, però semus abbandonados puru, e sanidade zero, sa banca che l'an leada, ca amus sa posta battor dies de sa battor dies de sa chida, però andat finas bene dà pro battor dies de sa chida. Nos at agiuadu de una manera e nos at mortu de s'atera, ca proite si nois che fimus bistados no naro meda, ma a trinta chilometros da Utieri, forsis ch'aiat apidu pius economia, pius ite tribagliare, sa zente fit restada de pius, mi in cussu sensu cherzo narrer deo no, e inoghe como si nois semus a battor chilometros, fimus bistados a trinta chilometros, fit bistada una bella cosa, ca sa zente at trattesu de pius Inoghe zente meda, finas pro fagher s'ispesa che falat a Utieri a bortas. Est diffitzile, però ammenta chi eo so pessimista, eo ispero, poi cun custas associaziones nostras chi ch'amus, sa Pro Loco, totu sas associaziones culturales, est una bella cosa, nessi cuddas dies a s'annu ch'enit zente meda, insomma. Però Nughedu comente ospitalidade semus al 100%. Sa situatzione de Nughedu est sa mantessi situatzione chi podes agatare in totu in totu s'isola, in totu s'Italia e in totu in totu su in totu su continente e purtroppo sa su 'e non fagher fizos est diventada una cosa normale pro sa generatzione nostras e pro sa cultura nostra, mentre in sas ateras sas ateras culturas su 'e fagher fizos o de fagher familia est siguramente divescia, bastat de 'idere su chi sun in su continente su continente africanu e su continente asiaticu e quindi diventat una cosa irreversibile e no est mancu attribuibile oramai a a arrejonos de tribagliu, arrejonos de de viver bene, ca mezus de comente si vivet inoghe non si podet vivere in aterue. Però purtroppo est propriu una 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 faccenda culturale, segundu me. Inoghe nois su chi podimus fagher lu semus fatende, in su sensu chi nois devimus proare e semus proende a creare postos de tribagliu, semus pensende de fagher viver bene chie at fizos, chie at fizos minores e soprattutto chie at betzos in domo. S'assistèntzia a sas pessonas pius dèbiles est siguramente sa cosa printzipale chi in un'amministrascione de una 'idda gai minore tocat de fagher e poi naturalmente bi sun totu sas ateras cosas, servizi, atividades culturales chi non devent mancare mai ca comunque sa sa vida poi devet essere sempre attiva in una 'idda. Ma deo mi l'immagino sempre bellu, ca deo penso chi bidda 'idda bella che a Nughedu non si nde potat agatare pro sa trancuillidade, pro sa serenidade, pro pro totu su chi ch'amus difitzilmente si podet agatare una 'idda gai bella e deo mi l'immagino sempre bella, magari cun calicunu in mancu opuru cun zente noa chi nois nos aisetamus chi potat bennere a vivere comente semus comente vivimus nois. Siguramente si una pessone devet devet seberare tra vivere in Milano o vivere in Nughedu siguramente fintzas si a carchi cosa devet rinuntziare 'enzende a inoghe non b'at paragone. Cicitu Masala nos at lassadu paritzos paritzas paritzas cosas, nos at lassadu su modu de de non narrer mai chi emmo, anzi de si de nos ribellare cando sas cosas no andan bene, comente fateit isse cando faeddeit de sa petrolchimica, e poi nos at nessi a mie de de su chi apo potidu imparare est cussu, chi pro essere globales e pro essere pro aere unu una tzerta visibilidade non tocat de arrejonare chissà de ite, tocat de arrejonare de sa 'idda sua 'onzunu, e isse arrejonaiat de Arasolè e nois arrejonamus de Nughedu. Po oi puru eus acabau, deu si torru gràtzias po s'ai sighiu cumenti sempri e si bieus sa cida chi 'enit cun d'un'atru atobiu de Boga Boxi. Chi si fait praxeri a si sinnalai eventus o calancuna chistioni chi pentzais ballat sa pena essi contadas, scrieisì una lìtera a su giassu bogaboxi punto tv sitzigurru gmail punto com, poita nosu seus innoi prus chi atru po intendi sa boxi de bosatrus.